24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un Subway. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish, fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia, bon weekend awe djabierna 14 di maart 2025. Bon bini na 90 Grado, bo kompas den notisia aki na Canal 90. Ku notisianan ku ta importá, eduká i temanan ku ta marka un diferensia, sin lubidá inkluyendo positivismo den bon dia, ta loke nos di 90 Grado ta aim pa yega na dje. Pa bo sintonisá nos i pa forma parti di e komunidat informativo aki, mi ta invitá bo pa bo WhatsApp nos na 568 9000. Tambe bo por follow nos riba nos Facebook page, nos Instagram page di 90 Grado. I nos ta tambe awor aki mes riba live stream tanto riba nos Facebook page i YouTube page di Canal 90 FM. Asina mes, kora. Manda nos bo comentarionan, nos a bin ta haña algun personanan ya caba ta message nos, ta duna nos nan noticianan tambe cu nan ke comparti cu nos pa asina nos por trece tambe den nos informenan akinan di 90 Grado. Masha masha danki na esnan cu ta follow nos, cu ta scucha nos y ta comparti cu nos via WhatsApp y social media. Ami ta Jenny Rey Dirks y ata aki nos titularnan di awe, 14 di maart. Nos lo bai cuminsa primeramente cu un entrevista cu señor Frans Ponson, kende ta presidente di CUA. Y tambe e screening no ta solamente pa candidatonan di minister, pero pa e famia y amistadnan rond dje politico. Y Biblioteca Nacional cu actividadnan pa celebra Dia di Himno y Bandera. Y tambe Stichting Adopt an Addict ta sigui duna guia y yudansa pa esunnan cu kier. Tur esakinan y hopi mas um, informenan tambe. Nos tin tambe di Prome Minister di Missionario Evelyn Wever-Croes cu a presenta un relato anual di su ministerio. Nos tin noticianan um, regional tambe, internacional, asina cu keda pendiente y laga nos cuminsa di biasen aki cu nos prome noticia di awe cu ta bay ta un entrevista kende nos a invita señor presidente di um, CUA, esta cu ta Comerciantenan Uni Aruba, kende tey cu nos pa haci asina um, papia tocante di e tema super interesante. Laga nos cuminsa di biasen aki riba e tema aki. Un feliz merdia, señor Ponson. Masha danki pa por tabata cu nos awe kinan na 90 Grado. Pa nos papia over di un tema cu mi mes tabata scucha algun dia cu a pasa den siman aki over um, un press conference caminda bo a papia tocante un bankkosten nobo. Un estilo BBO, belasting ariba bankkosten, pero ku mi mes personalmente ta haña ku falta ainda mas lus ariba dje, falta un poko mas komprendimento, asina ku mi ta kontento ku bo ta join nos awe. Danki pa bin. Masha danki pa e invitashon. Señor Frans, konta nos un tiki mas tokante esaki. Laga nos purba di hasiel lo mas simpel posibel pa asina nos tur por komprendé kiko bo kermen ku ta bin manera un estilo BBO ariba bankkosten. Oke, si nos ke wak e hopi hopi simpel, Un un kompania bijvoorbeeld ku tin ku ke kobra e komunidat shen florin, si nos saka afó wok e BBO original ku ya kaba ta shete ku nos sa ku ta shete 52 pero si nos no di ban papia di djele mes ho nos papia strikto shen florin si banko dor ku no tin maestro mas ku banko ta bai wak e karchi nobo komo un credit card i nan ta kobra bo un fee haltu ku awe ta kore entre 4% bien abou. Ken ban konta 3 a 4%. Si e kli, si nos no papia di BBO ken ta shen florin, nos tin ku buta un 4% riba e shen florin i Belastingdienst ta bisa nos bo tin ku paga 7% di e shen kuatro, ken riba e 4% di banko ki Tambe bo tin ku bai paga BBO tambe riba dje duna gobièrnu. Ke men e ta un subida drástiko. Bankonan ta bisa si, pero bo tabata pag'é ántes. Si, ta ta bèrdat ku bo tabata pag'é ántes, pero e fee ta ta hopi mas abou. Anto, si un fee ta punt vijf prosènt, bijvoorbeeld, anto el a subi drástiko asina, e e porsentahe abou ei tur komersiantenan ta ta manera lag'é zweef einan. Pero si diripiente e bula bai na bedragnan asina, Bo ta bai haña ku komersiantenan ta bai hinke awor den nan preis pasobra e ta un subida drástiko. Awor, nos ta pende di diferente bankonan. Tur di nan, mayoria di nan ta bai subi e porsentahe aki? No, tur ta subi, pero no tur. Ken e bankonan, e kostanan ku nos a haña, e kartanan ku komersiante ni haña di su miembronan ta kore di 4% bin abou. E por bai 2%, mayoria ta na dos, abo tin ku negoshá ku nan, por ta un i mei, dos, e bandanan ta kore, si por ta bo usa e kashi den meun banko, por ta e ta ménos. Pero yori, nos ta den binti 25 i bo ta bai haña tur komersiante na Aruba dor di esei tin bai buta tur e mashina di tur e bankonan bèk i nos ta bai bèk, en bes nos bai dilanti den tempu, ora na Merka ta bo ta pasa bo kashi na un mashin. No matter ki banko tin, di shen banko na Merka, pero no. Dor di tur e kono aki bo ta bai haña awoki nos ta bai bek den tempu, bo ta bai yega na un kompania e mester tin tres mashin, e ta gewoon absurdo, nos nos ta gewoon bai bek atras en bes nos bai dilanti na rua. Awo señor Frans, bo a menshoná bo lo tin ku negoshá ku nan. Ke men pa kada komersiante a base di negosiashon e ta varia ki prosento nan ta bai kobra bo? Tambe por. Ta zona straño pero asina ta. Kòrda bon, un un kompania grandi ku ta hasi hopi transakshon Por ta e tin e tin mas leverage pa negoshá. Un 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 kompania chikitu ku atrobe manera mi ta bisa el a el a hinka su mes den debe, el a kumpra su truck, e ta habri un kuenta nobo na banko, bo sa banko ta gewoon bai duna un servisio so, banko no ta ègt ganando nada kuné. Ku ta tur e bènkòstennan aki, anto yora e tin ménos kaminda por ta pa negoshá. Pero eseinan atrobe, kada banko, nos no sa kon e bankonan ta negoshá e konan aki, ke men mi ta kere ku e ta varia asin. I e kartanan ku nos tin di nos miembronan, e ta varia e bedrag entre e bankonan. Awor, esaki e máksimo ku bo mes a ripará ta 4%. Dus bo papia ku nan por a kobra nos ántes 0.5, pero awoki e máksimo ta te ku 4%. Awor. Bo no ta haña ku por ehèmpel pa un komersiante kisas no ta komprondé esaki òf kisas ta komprondé pero no ke hinka su mes den doli kabes di ban puntra accountant òf kisas un komersiante chikito ku no tin kisas un un accountant grandi ku por splik'é tur e konan aki hasi e kalkulashonnan kada banko ku su porsentahe. Bo no ta pensa ku kisas e komersiantenan aki ta djis a bisa ai djis pone 4% riba tur kos i that's it. Esey ta e miedo cu nos tin. Anto mi ta wak pueblo ta manera wak pero juist comerciante ni tin miedo cu comerciantenan chikito cu no ta comprende koki bon cu ta wak gastonan ta wak nan nan statement cu cu fees ta bay bin nan no ta comprende na cua e ta pega pasobra e ta complica pa wak mi tin di a e ora bo un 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 cliente swipe na bo negoshi banco no ta kite di bia pa bo wak cuanto bo a haya nan ta na bo volle bedrag. Anto mañana ta bisa bo, ey, nos a kita doshen florin di kosta, pero abo no sa kuantu porsentahe ta. Ke men, un komersiante chikito, juist esei ta nos preokupashon, e komersiantenan chikito, manera bo ta bisa, nan no tin finance, nan no tin accounting bureau, ke men, nan dor di e miedu, zeker voor het onzeker, nan ta bisa, wèl, ami ta gewoon bai subi prijs ku 3%. I sabiendo ku nan tin paga BBO riba esaki tambe na demp. Ku tambe nos sa awoki ku banko no ta pagando. BBO riba trènsa kòsa ke men tin tin konan alarmante ku mi ta kere gobièrnu mester atendé kuné i un komersiante chikitu manera bo ta bisa si nan no ta komprendé koki bon i no bin splikashon bankonan no bin eksplika nan i gobièrnu no bin eksplika nan bon dor di miedu i no komprendé nan ta bisa wèl nos ta subi preis ku 3% ku tampoko nos ke kada komersiante mester wak eksaktamente su gasto pa e por manehá su preisnan korekto. Awor Frans den bo kalkulashon si ami ta bende un produkto di shen florin kuantu porsentahe lo mi tin ku subiele pa mi por keda ku mi shen florin mi ta inkluí e ban bisa e 4% máksimo di banko plus e BBO ku ta na 7.52 si nos ke hasiele den e manera korekto kuantu lo ta e máksimo ero lo mi tin ku subiele pa mi por haña mi shen florin? Si un banko ta kobrando bo kuatro bo tin ku kobrele 12.32%. Wow. Pa e keda ku e shen florin ei. Sei e lo ta awe. Si e ta 12, si e ta dos, e ta 9.90, algo asina. Mi mi tin un berekening ku mi por mustra boso eksaktamente, ku boso por pas'el. E ta 9.89, algo asina, bo lo mester kobra. Si bo tin un fia bou, ainda ta kasi 10% bo tin ku kobra pa bo por keda ku bo shen florin. Ke men, e ta un poko alarmante, e e e ta alarmante i atrobe nos tin ku atendé kuné i atrobe e komershantenan chikito, ménos leverage ku tur e gastunan ku nan tin kaba i hopi di nan ta ta pagando sin sa. Anto awoki ku nan ta bai wak en haña sa, Awor nan a kai riba dje. Awor nan ta kai riba dje. I atrobe e ta algu nobo, so debit card semper ta ta un fia abou i atrobe no ta tur banko a subi mi hopi, nos mester honesto tambe esei, tin banko a subi un tiki so. So, kada hende, kada komersiante tin ku bai wak hasi su huiswerk, hasi su wak su gastunan bon, papia ku su banko, anto negoshá e mihó deal p'e. Esei nos ta bisa komersiante pa hasiel, pasobra final di dia si nos bisa tur komersiante hasié nan wak e bon, nan por negoshá bon, esei ke men ménos subida pa e pueblo. I nos ta akinan awe no pa defendé komersiante, sino pueblo mester por komprondé ku. Si si nos eduká e komersiantenan i i gobièrnu atendé ku e koki, ménos inflashon pa e pueblo. Awor Frans, si ami ta un komersiante, so mi a komprendé tambe ku algun bankonan a komuniká ku algun komersiante pasobra nan kier djis subi e bedrag ei ariba esnan ku ta bin paga ku nan karchi swipe, pero banko ta bisa no mag. Korekto? Korekto. Esei ta algo, atrobe, e gobièrnu mester wak kon nos bai atendé kuné. Ora bo, un komersiante, buska un mashin, un pos mashin ku ta duna un kliente akseso pa paga ku un maestro, den e regla di e mashin ta bisa ku bo tin ku skonde tur e feesnan den bo preis. Ke men bo tin komersiante chikito awoki ku ta bai saka e pampel di e banko ta bisa, Mensen, mi ta laga mi preis manera e ta, anto ora Abo paga mi ku karchi mi ta bai kobra bo e fee di banko. Pa teneli pa e resto di pueblo fer. Pero banko ta bisa komersio awoki bo no mag, bo tin ku hink'é den preis. Awoki nos tin bai papia ku gobièrnu kiko e ke. E ke pa tur komersiante hink'é den dor ku banko ta forsa nos òf nos ta lag'é afó i kobr'é apart. Ke men atrobe mester bin un klaridat riba tur e puntonan ke i atrobe e informashon ke nos ta hon sakando afó Pa pueblo sa what's going on. Unda un koko nos a subi prijs ainda pero no tin ku atende kuné. Un april ta einanan unda e ta bai in place. Tin hopi manga hinka in place awe kaba e ta asina. So e ta algo ku nos tin ku atende kuné. Pasobra si bo bai hinka den prijs yori esun ku bin paga cash tambe haña den su prijs. I e akuerdo aki bo ta firma p'e una bes ku bo haña e mashin, korekto? Korekto. Awor si ami disidi di hasi asina, Tòg ku mi ta hinke solamente pa ora un hende ta swipe, kiko lo ta e worst case scenario pa mi? Al momento mi ta kere banko ku e komersiante ta bezig ta bringa bai bin, pero banko por por disidí di kita e mashin for bo. E lo por. Konsekuensia di esei ta ku un hende di edat ku ta kana ku su ATM no lo por bin paga na e negoshi, ku si e ta un kliente di negoshi. Anto yori bo ta bai haña hopi mas cash. Ariba e pueblo ta cana cu por trece consecuencia di atraco, mas zwart, menos placa den caha di belasting di mi amiga Luen. Anterior ey mi amiga Luen ta bay sube pa bisa gobierno menos placa, gobierno ta bisa wel nos tin sube BBO na 8%. Ke men nos tin cu pensa tur e cona ke realisticamente. Dus eigenlijk lo mester por yega na otro, no? Exactly. Pa tin un Exactly. win-win. Mester tin un win-win situation somewhere. Wa rond mundu a pasa un ley pa e debit card. Na Merka pasa e ley aki, na Europa tin e ley aki ku ta proteha e consumidor di un bedrag hopi abou pa comercio pa e debit card. No e credit card, so credit card bo tin bene, bo ta fiando placa di banco, bo ta paga aki tres luna. Pero debe kada un plaka di beta. Ta úniko nan ta bai hasi ta bai chèk si bo tin plaka riba bo kuenta i kit'el. Klaro banko ta bendel awor ki si, pero e debe kar bo por kumpra Amazon ku neso. Mi mi sa nan point of stance tambe, pero yori mester tin otro karshi pa pueblo ku no tin e benefisio ei ku ta djis pa saka e plaka, anto yori ariba esei nos tin un fee abou. Pero yori gobièrnu mester bai papia ku e bankonan, ke men solushon tin, pero. Nan nan mi sa si nan tin gana, por ta e bedrag haltu ki un porcentahe di dje ta mas dushi. Si ami ta ta sinta na e mes di banco mi tambe lo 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 ta gusta e idea aki mas. Pero atrobe it's not fair pa e pueblo. Dus e ora eigenlijk Aruba no tin e ley aki, un dje poconan. Un di e poconan cu no tin e ley aki. Na mundo tur caminda tin un ley pa e debit card, pa e debit card. Kòrda bon, bo sa ta un placa di bo. I meskos ku credit card fees, mi a bisa hopi negoshi bo bai, si bo pasa un credit card nan ta kobra bo e 3% ei. Pero tin un lei rond mundu e ta ku un komersiante no mag eigenlijk kobra e debit card fees pasobra e ta protehá rond mundu pa bo traha abou, pero na Aruba no. Ke na Aruba nos ta bisa bo no mai kobr'é pero nos no pasa un lei pa tene abou ke nos ke buta e fees meskos ku credit card. Ya yori. Frans, Bo a sinta ku e formadornan kaba? Sí. I pa trese e punto aki dilanti? E ta un punto riba mesa, sí. So nos ta pensa ku e ta hopi preokupante. Esaki ta algu ku ta bai ser apliká, segun mi a komprendé, per ein aprel? Yes. Ein aprel e bedrag físikamente lo bai subi. Atrobe, mi ta wou bisa, mi no ta pa bèshi un banko i mi ta aki pa wak den kaha di un banko. Tin banko a subi un tiki so. Pero si cada comerciante mester bay wak pa su mes kiko ta, anto pa sa con e ta negosha y con e ta handle su negoshi, con e gastonan ta den su negoshi, con e tin bay handle con el. Awo Frans, no ta prome biaha ku bo ta bin, manera bo mes ta bisa, bo no ta bin pa bo mes, bo ta bin eigenlijk pa pueblo, no? Pa tur hende, pa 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 tur hende por tin eigenlijk un bista kla di kono ku kisas nos no ta ripará tras di kortina, pasobra ya, kisas bo no ta kai riba e e e oumentonan aki zomaar, unless ku bo ta un accountant, anto bo ta mira e konan aki. Den pasado bo a yigi trese otro puntonan tambe, bo ta haña ku bo ta Ku ku bo ta haña e oido, bo ta haña, bo ta yega na algo tòg? Mi tin di bisa hopi biaha si, nos ta haña e oido, ke men ora e kono ki sali públiko bo ta haña oido, e ta trese preokupashon, ora mas sa esaki aña pasá, el a haña hopi oido, i ta dor esei nos a haña sa ku Centrale Bank a traha riba un lei ku gobièrnu no hasi nada kuné. So, nos sa awe dor di un video. Ku komersiante ni a traha ku ta tin un lei den pipeline i mi tin di bisa ku ma kabi tende minister al momento di ekonomia bisa ku e ta algo riba nan prioridat pa atende kuné. So ban wak nos no sa ken ta bira minister di finansia ofisial ainda no wòrdu publiká pero mi ta kere manera gobièrnu forma i no sa ken ta minister di finansia mi ta kere lo mester sinta kuné i mi ta kere lo ta un punto ku e mester atende atrobe no ta pa komersio sino pa e pueblo. Pueblo mester comprende cu ta e pueblo den e caso aki nos ta nos ta bringando pa e pueblo. Pasobra nan ta bisa ah pero nos ke kite tende ki un gasto di comercio si mañan e BBO bira djes kiko ta bay pasa? Mi ke men pueblo sa ki ta bay pasa nos tin cu bay cobre. Kende ta mi un ko ke men pueblo mester comprende ki nan nos ta para banda di di pueblo pa no bin un inflacion bo sa innecesariamente pasobra Pa pa ta di tur dos banda di medaya, un komersiante chikitu ku no ta komprendé, lokual bo mi a bisa, ku no ta komprendé e situashon ku e bon, ku no tin e financialsnan, ku no tin accounts bureau ta gewoon bai subi algu innesesariamente. Si nos no eduká tur dos banda, ken e pueblo i e komersiante bon pa e koki no pasa. Asina mes Frans, mantené nos updated, nos lo wak esaki di serka, spera ku pronto yega na algu paso. Kosto di bida ta halto kaba. Yes, i p'esei nos ta purba kinan pa mitiga mas posibel pasobra nos tampoko no kier esei. Sigur ku no. Masha danki Frans pa kompañá nos awe mèrdia kinan na 90 Grado. Masha masha danki pa invitashon. Asina mes tabata Frans Ponson, presidente di Komersiantenan Uní Aruba. I siguiendo ku mas informe. Resultado di screening no ta den nan man y lo traha riba recorte den goederen en diensten di gobierno. Asina mes formador Gerlin Croes a tene un bishita na gobernador recientemente y na salida el a bisa cu e proceso di formacion di gabinete ainda no ta cla. Segun señora Croes e screening di candidatonan ta tuma tempo pasobra tin mas cu un instancia cu mester pasa riba nan. E screening ta bay directamente pa Raad van Advies y gobernador. pa evaluashon. Cruz a splika ku e proseso ta sigui su kurso normal segun e regulashon establesí. Esei bo ta wak ku e ta tumando su tempu i esei ta for di nos man i mi ta mi si no tabata mi ta kere pa e proseso largu aki awe nos lo ta ofisialmente ya kaba komo gabinete nobo. Lei ta stipulá por ehèmpel ku formadornan screening no ta wòrdu entregá na nos, ta bai di biaha Raad van Advies i na seka gobernador. Di otro kandidatonan si ta bin seka nos. Dus e lei ta, ya, e ta defini kon e proseso tin ku tuma lugá, no? Nos ta spera, ègt nos ta spera ku kisas e siman ki ainda promé ku mañan òf nos por tin tur kos den nos man. Komo formadornan hopi pendiente di e desaroyonan den momento aki. Durante e proseso último lunanan tabata tin un rapòrt di IMF ku lo mester tabata kla pa delineá i duna konseho riba normanan pa. por sigui dialogá riba normanan ku lo kier stipulá den e lokual ku ta e Rijkswet aki. Dus pa nos tambe nos ta teniendo uno kuenta ku e fecha, teniendo kuenta ku lokual ku ta e proseso enkaminando. E ta poko nos ta den un situashon pekuliar pasobra tin sierto kombersashonnan ku nos ta komprendé ku ta tumando lugá miéntras ku anos ta den e proseso di ta probablemente e kabinete ku lo bai hasi su entrada pronto den e simannan benidero. Nos lokual ku nos por hasi ta den nos man e momento aki, nos ta purbando di monitoreá i tambe tin e kontaktonan nesesario pa nos logra yega ku Hulanda na un akuerdo ku no ta bai faya ni. Aruba ni tampoco Hulanda cu locual cu ta palabra caba cu fechanan. Ai ta refleha politica di e partido cu en cuestion. Señor Chon a sali duna un declaracion e mainta como si fuera ayer mainta cu su su como si fuera cu specificamente ta na e departamento ei a haci un recorte. E recorte cu nos a presenta den amienda ta un recorte por lo general pa cuminsa kita tur e contractantenan cu ta benoem politicamente na e momento aki y no ta trahando. Esei ta loke ku pueblo kier. Pueblo kier wak ku nos ta na e momento aki hasi un entrada debido i nos ta tambe responsabel ku lokual ku ta e maneho finansiero dje pais aki. E rekorte di goederennan diensten ta entre otro kita tambe por ehèmpel outonan di 150 mil ku un minister ta koriendo. No ta spesifikamente riba un departamento, e ta general nos ta kòrta na e momento aki 10% riba tur e gastunan ku tin innesesario den e gabinete ultimo shete añanan. Y tambe na salida di e bishita cu gobernador, señor Mike Eman a expresa cu e proceso di investigacion rond di e candidatonan pa minister ta tuma hopi trabou, ya cu tin un cantidad significante di instancianan envolvi. E investigacion no ta solamente referi na e candidatonan mes, sino tambe na e famia y personanan hopi yega. Sin embargo, señor Eman a indica cu mayoria di e resultadonan ya a drenta, Mientras cu e restante ta den proceso di evaluacion y nan ta wardando riba e ultimonan pa completa e proceso. Ta cu e cantidad di instancianan cu bo tin cu pidi pa nan haci e onderzoek rond di e candidaat ministernan. E instancianan a bira hopi mas y no solamente e ora e onderzoek ta rond di e candidato pero e ta rond di gezinnan i esei ta hasi ku e instansianan ki ta tuma mas tempu pa hasi esei. Permití ku bisa si mayoria a drenta kaba ku probablemente pa mañan nos tin tur i ora ei nos mes a neem voor ku e wikènt ki nos ta papiando kaba ku e kandidat ministersnan pa elaborá riba Otro declaracionnan cu nan tin cu haci tambe prome cu nan por bira minister. Tin cosnan cu nan tin cu declara na e formadornan, cosnan cu nan tin cu vul in pa asina e proceso por termina. Y mi ta contento cu nos a yega toch na e fase aki awo cu nos por sinta cu e candidatonan pasobra nos a yega bastante leu pa por yega eynan tambe. Tur combinacion, combinacion di personanan cu nos ta kere cu Aruba ta den espera di un gobierno por. Bai sali padilanti, percura manera cu hopi bes bo ta sinti den nos comunidad mehora e poder di compra, kere cu e prome ansia ta wor asi caba cu e amienda, cuminsa yuda esnan di menos recurso den nos pais. Esai ta un linea hopi fiho den e acuerdo di avp cu futuro y den e parti tambe di innovacion, Araba Nicolin Cruz, un otro generacion hoben pa contribui tambe. Ku pensamentonan nobo ku ta habri fronteranan, ku ta think out of the box, nos a haña importante tambe pa den e gabinete tin e personanan ku e portefeuillenan tambe ku por hasi e diferensia aki tambe pa lokual ta trata inovashon, rehovenesé e direkshon di pais Aruba. Na e mesun momento hendenan ku tambe huntu por karga Temanan ku tin di aber ku lokual bo ta sinti den bo alma i kurason ku e pueblo aki tin mester di dje. Tin un nesesidat grandi i esei no tin di aber ku un generashon òf otro. Kada hende, hóben òf grandi, ku ta den kontakto ku nos pueblo por sinti lokual nos komunidat ta wardando di dje. No ta por nada na e momentonan aki unda ku mi yega mi ta kere kalí tambe hende por bisa ki dia ki dia gobièrnu nobo ta sinti pasobra hendenan ta den un ekspektativa. pa un cambio di direccion di pais y nos ta spera sinceramente aki no como formador pero como lidernan di futuro y avp cu e amienda cu nos a entrega conhuntamente entre e dos partidonan aki a cuminsa duna nos comunidad e bista di e cambio di direccion cu nos ta para p'e. Cambio di un direccion caminda nos no ta laga ningun hende atras mas den pais aki. Cu nos grandinan mester biba cu un entrada cu no ta yega ni pa e subsistencia basico. Men e pueblo ta en espera di un gobierno cu a mira, a sinti, a scucha e dolornan den nos comunidad y ta traduci esaki y nos por a entrega na gobernador e concepto di e regeerprogramma caba un un bon producto traha dor di e expertonan di Futuro y avp y tambe nos por a duna relato di casi shen instancia cu nos a papia cu nan e dos formadornan scucha bon kico ta biba den nos comunidad. Y segun formador Mike Eman e gobierno saliente no a duna su pueblo e atencion necesario, resultando den un uso ineficiente di recurso publico. Y pa drecha esaki e gobierno nobo ta propone un strategia di optimisacion di gasto, eliminando gastonan innecesario y redistribui fondonan na esnan cu mas necesidad. E ultimo hendenan cu nos lo corta riba dje ta esnan di necesidad. Ta yuda nos ta bay yuda hende di necesidad. Si tin famianan na Aruba awor pa medio di bijstand tin derecho ariba yudansa na momento di entiero, por tanto e suma por ta asina por bay subi, pero no ta bay kita nada di hendenan cu tin necesidad na Aruba. Esey e gobierno ey ta bayendo. E gobierno cu ta haci esey ta bayendo. Awor nos ta bay haya un gobierno cu ta bay mira e necesidadnan aki, pero ta awor aparentemente a cuminsa ripara cu tin hendenan den necesidad cu pa purba pone como si fuera cu e gobierno di avp futuro lo bay mishi cu esey. Absolutamente esey no ta e caso. Nos lo dirigi tur e reduccionnan caminda cu nos ta sinti cu tin gastonan innecesario manera cu señora Gelin Cruz a menciona y den nos mesun gastonan, nos a menciona tambe den e amendament e cantidad di personal rond di e ministernan lo wordo baha, e cantidad di personal den secretariat lo wordo baha y nos lo baha e ministerio tambe cu lo yuda pa nos por yega e suma cu nos tin mester di reduccion di goederen en diensten, pero sigur nos no ta bay mishi cu niun hende di menos recurso den pais ki al contrario nos ta bay subi unda cu por e yudansa pa esnan di menos recurso den pais. Esey ta e compromiso di mas grandi di e gobierno aki. Tata formador di partido avp señor Mike Eman. Y den otro noticia, ayera den un sala completamente yen na Cas di Cultura, e documentario The Prime Ministers a wordo estrena. E documentario ta trece hunto riba pantaya e cuater prome ministernan cu nos isla tawata tin desde Status Apartes na diesnuebe ochenta i seis. E storianan di Henny Eman, Nelson Oduberg, Mike Eman y Evelyn Wever-Croes a wordo conta na un forma personal, Ku a sa di mustra e base komun ku tin ku tur tin, un sakrifisio grandi pa por hasi e trabou nesesario i un pashon pa sirbi nos isla. Kreador di dokumentario, Omar Harms ta bisa, Kada un di Aruba su prome ministernan, ku nan forma i estilo, a sa di brinda e isla e servisio ku segun nan vishon tabata e mihó pa Aruba. Ohalá ku kada siudadano di Aruba, inkluí tur hóben, por ta educa y inspira pa sa mucho mas di Aruba su staatsinrichting cu ta hunga un rol asina importante den nos bida. Na final di e screening di e documentario, e tres Prome Ministernan cu ta na bida ainda a para hunto riba e scenario y tabata un momento unico y historico, sin duda. Y ora exacto ta djes or y 34, pero prome nos tin cu recorda bo cu haci bo cos. Do Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y pa bo tin tur bo seguronan den orde, seguro di cas, seguro di auto, New India Assurance ta cla pa asisti bo. Cuts and Curves tambe ta habri awe te cu dies or di anochi cu diferente mashinnan, lesnan den grupo motivante y esakinan den prijsnan masha dushi mes pa bo cartera. Asina mes habri te cu dies or di anochi. Y tambe si bo tin hamber, bo ta anhela un pan saludabel cu un bon balans di proteina, pasa na Subway na cualkier di su shete sucursalnan cu pa bo busca bo pan di biaha. Y si bo ta den area di Noord, pasa na Garden Fresh. Bo por upgrade tambe cu e Gigi to Go su Garden Fresh Meal Plan y bo por haña esaki te na bo por di cas of na bo oficina. Y tambe bo por pasa na Anchor Fresh, kende tin pisca local fresco fresco. Aya nan dilanti terminal di crucero. Local ta ricibi 25% di descuento riba full e cuenta. Y si bo bisa e waiter cu bo scucha nos programa, bo lo haña un pan bati hasa Ku pata pata keshi. Gratis. Mesora. Bo ta haña el rico banda di bo cuminda. Mañan nos di 90 grado ta bay lunch einanan. Asina cu si bo kier wak, bo ke wak nos, bo ta pasa na Anchor Fish merdia. Si mi no ta hera nos tin afspraak un or di merdia. Toch? 12 or, si. No, 12 or en punto. Ami, Desi, Karina, director, full e team, nos ta bay ta einan na Anchor Fish pa nos um, pasa Cu come nos pisca local fresco fresco. Y despues di esey, esaki no ta joke, no? Despues di esey nos ta bay coffee break. Nos ta bay coffee break y nan tambe despues di cla di come nos pisca, nos ta bay busca nos coffee fresco geroost. Coffee break ta keda na final di Caya Grandi. Dus despues di Ankerfish, si bo no logra haña nos na Ankerfish, bo ta bin haña nos na Coffee Break. Dus mañan ta un dia masha gezellig mes pa e team di di 90 Grado. Y tambe Aruba su department store, unda bo ta haña tur cos bou di un dak, for di electronica pa cortina, ta Lucky Store. Y ora bo subi caya, percura bo keda den comunicacion y link up cu Seitar, creando conexion. Asina mes, laga nos bay un break comercial, ora nos bien back, nos tin mas noticianan internacional. Keda pendiente. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un Subway, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kortina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Y nos ta bek kinan cu 90 grado y nos pasa pa nos noticianan internacional. Título ta Putin ta di acuerdo en principio cu e paro di fuego. Asina mes, despues cu Ucrania a bay di acuerdo cu un proposicion di paro di fuego di 30 dia, intermediá pa Merka, algun dia pasá, pa kual ayera un representante di Kremlin a rechasá e idea. Awor e presidente ruso Vladimir Putin a bisa di ta di akuerdo en prinsipio ku e proposishon. El a bisa si ku mester di mas diskushon. Putin a deklará ku kualkier paro di fuego lo rekerí un garantia ku Ukrania lo no join NATO. El a enfatisá ku e términonan mester wòrdu trahá ainda. i a señalá ku kualkier tregua mester habri kaminda pa pas duradero. Putin a bisa ku lo mester papia ku koleganan i partnernan merikano i kisas yama presidente Trump i papia kuné. Putin a señalá e nesesidat pa desaroyá mekanismonan pa kontrolá posibel violashon di tregua i bisa ku Rusia lo buska garantia ku Ukrania lo no usa e kiebro den hostilidatnan pa rearmá i sigui mobilisashon. Asina mes ta por no bisa ningun fout pasobra aki den anda hari mi ora mi hasi fout. Pero nos ta nos ta bebe nos koffie di coffee break asina aki anto refresca e garganta pa nos por continua ku e noticianan di awe. Recordando bo ku si bo ta sinti ku e bista a cambia Please pasa ya nan na Optica Moderna shownan e servicio ta hopi lihe servicio vap vap dus bo hasi bo cita awe mes anto bo ta haya un bril na bo gusto bon servicio haya nan na Optica Moderna asina mes y continuando cu mas noticia nos sa cu e fin di siman aki ta bay ta un fin di siman largo varios hende tin long weekend. Anos no. Anos tin ku bin traha. Sí, anos tin ku bin traha sigur sigur djaluna. Pero mayoria hende tin ta bai selebrá e weekend aki for di djasabra kaba tin diferente instansianan i lugarnan. I Biblioteka Nashonal tambe tin su aktividatnan pa selebrá Dia di Himno i Bandera. Diesocho di mart, ku ta djamars, ku Aruba nos ta konmemorá Dia di Himno i Bandera ku un serie di aktividatnan patriótiko rònt di e isla. Komo parti di e selebrashon, Biblioteka Nashonal Aruba tambe ta rende homenahe na e dia signifikativo aki i Glenda Zavala, ku ta koordinador di e evento na Biblioteka Nashonal, ta bai splika nos un tiki mas kiko tur esaki ta enserá. Nos ta ei un biaha mas pa selebrá dia diesocho, nos gran aktividat, kaminda ku nos tin diferente mesanan di diferente hende ku ta bin bende nan produktonan. Hopi kuminda krioyo ta bai tin e dia einanan. Nos tin mesa di obra di man. Nos ta bai tin matanan na benta. Nos ta invitá pueblo di Aruba Pa bin pasa dia diesocho akinan na Biblioteca Nacional, cu tur aña nos tin nos bendemento di buki. Di e dia einana nos ta bay tin baile di cinta, nos tin tradicion musical cu ta bay deleita nos cu nan canticanan y mane semper mi ta bisa, hopi biaha e actividadnan cu ta den airco e hendenan ta presenci'e mas cu ora cu por ta e ta den tiki solo Wanta un tiki kalor. Bin selebrá ku nos for di nuebor te ku dosor di atardi. E aktividatnan ta bayendo bon. Nos tin algun aktividat kaba ku nos a kuminsá hasi. Nos ta bai ekstandé un tiki mas. Nos ta bai hasi el'e tambe trata pa hasi el'e ariba djaweps pa e muchanan un tiki mas grandi pasobra hopi mucha ban pone despues di dies aña bai ariba. No tin aktividatnan, ban pone obra di man, kontamentu di kuenta, no tin pa nan. Anto ba esei ta un punto ku nos kier bin ku nele awo ariba djaweps pa e aktividatnan pa e muchanan. Tambe nos tin aktividatnan pafó di bibliotek, si nan invitá nos, por ehèmpel, si un traimerdia kier un kontamenti storia òf un kas di hende grandi kier kontamenti storia, mi t'ei pa mi yuda nan. Wak e wega popularnan. Nos no ta bay kita nan nunca fe nos programa, pasobra eseinan ta weganan cu muchanan generacion tras di generacion mester siña di djele. Por ehempel, trahamento di fli, hunga cu kiniki, echt weganan popular, pustamento di auto, cu tur eseinan nos ta bolbe bay bin cu nan e aña kinanan. Pero mane trahamento di fli semper ta na luna di aprel, caminda cu nos ta siña e muchanan y nos ta invita hendenan experto den trahamento di fli. pa bin siña e muchanan traha. Nos kier invita pueblo di Aruba pa pasa diesocho di mart pa bin celebra hunto cu nos nos actividad cu nos tin for di nuebe or di meinta te cu dos or di atardi. Nos ta bay tin boekenmarkt, nos ta bay tin mesanan, nos ta bay tin cumindanan crioyo, hopi mas. Ta Glenda Zavala, coordinador di evento na Biblioteca Nacional. E Stichting Adopt an Addict ta existi mas cu diescinco aña y den pasado nan tabata haci dos tipo di trabou cu e fundacion. Presidente di SAA, Frank Thielman ta indica cu nan ta un fundacion cu tabata e tussenpersoon cu ta yuda y haci henter e proceso entre gobierno y Hogar Creas na Santo Domingo y e di dos parti ta e Halfway House Ku persona ta haña su guia den dje aki na Aruba mes? Laga nos skucha. Den pasado nos tabata hasi dos tipo di trabou. Mis un historia kortiko, nos tabata e tussenpersoon unda ku nos ta yuda un hende yega na un rehab na Hogares Crea na San Domingo. Pues e tempo ei gobierno tabata kontribuí di parti di sociale zaken. Dus en bes di duna e persona e onderstand, e onderstand ta wòrdu usá pa manda e hende rehab. Ultimo aña esei a wòrdu kòrtá, gestòp dor di gobièrnu dor di un kambio di maneho. Anto e ora esei nos no por a sigui manda hende Santo Domingo mas, pero nos a konsentrá mientras tanto riba nos halfway house. E halfway house nos tin na Moko, e yama Speransa. I e halfway house eigenlijk nos ta tene dervoor kaba ku ora hendenan kaba rehab pa nos nan no yega bai mesora den komunidat pasobra nan mester un stabilidat un rato bèk den komunidat di Aruba. Anto esei nos ta hasi, nos nan tin un programa spesífiko di seis luna unda ku nos ta yuda nan buska trabou, haña kas. Krea stabilidat finansiero, anto despues seis luna nan ta wòrdu evaluá, unda ku nos ta bisa ok yora bo ta kla, si nan ta willing nan por bai kumsa biba riba nan mes. Plus e Kas Speransa ta bira un steunpunt pa e personanan ku tin e problema di adikshon. Si nan rehab kaba semper nan tin bia nan mester steun, nos ta duna terapia, nan por bin haya terapia individual serka nos direktor. Si hendenan ta bin sosialisá bèk ku nan mesun hendenan ku nan a lanta den dje tambe den e den e sentronan. Esei ta e steunnan ku nan mester. Hopi bia un hende ta sali for di un ambiente ku no ta sano, si ta struktura familiar òf unda ku nan ta biba, bai rehab, bin bèk, kai den e mesun pòt bèk, ta mesora nan a pèrdè tur nan tur nan rehabilitashon. Nos trabou awor aki na Cas Speransa ta pa yuda nan para mas fuerte den nan pia ku nan por wanta tur e bisionan ku tin pafó i ku nan sa kon nan ta kontrolá. Tabata Frank Tieleman, presidente di Stichting Adopt an Addict. I aktualmente Stichting Adopt an Addict ta sigui yuda esnan ku kier asistensia, pero debí na falta di fondo no ta na mando ningun persona, no ta mandando ningun persona afó pa tratamiento. Sin embargo, ayudo ta sigui disponibel na Aruba mes. I pa reforsá e esfuerso, e organisashon ta trahando huntu ku Stichting Huntu pa fasilitá rekuperashon i reintegrashon di esnan afektá den komunidat. Manera original nos ta yuda hendenan ku ke ayudo, pero nos no por manda San Domingo si nos no tin e fondo. I gobièrnu no ta provide e fondo ei tampoko dor di un kambio di struktura. Pues un hende ku mester ayudo semper por akudí serka nos. Anto nos ta channel nan pasobra gobièrnu tin e sistema ku nan a traha e stichting nobo ku yama Hunto. Den dje bo tin e inloophuis di na Meiveld. Inloophuis ta ora hendenan ta kuminsá nobo nobo promé ku nan ke haya es e insentivo pa haya rehab. Anto e ora nan ta pasa pa Centro Colorado na San Nicolas. Anto esei ta nan programa di rehab na Aruba. Anto e doorstroom di Centro Colorado ta bin serka nos e ora. Entonces e doorstroom di una bes bo a kaba bo bo rehab bo ta bin e resosialisashon pa nos por yega pa e persona por ta mas stabil den komunidat. Nos tin basta proyekto den kabes. Nos tin pendiente akuerdonan ku gobièrnu tambe, dus esun ku gobièrnu sinta nos ta wak kiko nos por regla pa e banda einanan pa nos por sigui den nos trabou. I eigenlijk nos kier a breid uit nos i tin struktura. Dus no ta zomaar ku bo ta kana drenta ki ora ku bo kier, pero bo tin un struktura manera kualke hende tin un struktura di kas. Dus e tussenstap ainda nos ta pura por esei nos por haña un tussenstap promé ku nan ègt bai biba riba nan mes den komunidat. Nos suma ku nos ta buskando awor ta un sinku pa 7000 florin, esei ta masando pa yuda nos den e lunanan aki pa yuda provide pasobra un hende ta biba den e kas awor aki ta mas tantu ta ònderstan nan ta haya. Ònderstan no ta yega pa nan haya kuminda, paga koriente, paga awa den e kas. Dus nos mester un supòrt pa e banda einanan i. Kon nos ta purba hacié ku nos fundraising? Esei ta pa djamars. Nos ta bezig ta pre-sell tickets di kuminda, unda ku nos tin aros kon pollo, kol stobá òf galiña stobá. Anto esei ta e e opbrengst esei ta loke ku nos ta yega na e montante ku nos kier. Si tin hende ku su ticketsnan ta kontá, nos no tin hopi, so ta basta kuminda. Si hendenan ta bini nos tin mas kuminda ku no ta pre-sell den Chubato tambe. Nos ta bai tin karni stobá i nos ta bai tin sòpi tambe. I eigenlijk esei ta e kontribushon ku nos ta pidi pueblo pa bin yuda ku esei. I si no tin e kuminda, kuminda kaba mes por ehèmpel, si esei ta positivo. Pero e ora si bo ta willing pa duna un donashon ta wèlkòm pa bin e ora na Chubato dja mars. Nos ta di dies pa seis. Pa bin duna bo kontribushon ku bo ta kere ku bo por yuda na e mesun meta akí. Nos ta gradisí na Chubato Beer World tambe pa yuda provide nos e lugá pa hasi evento i pa yuda organisá full e evento di e car show pafó. I k'esei bo ta haya tur e amantenan di outo, outo klásiko, outonan custom. Entonces tur e grupo ei ta wèlkòm pa yora pa bin yuda kontribuí tambe na Stichting Adopt an Addict i nos. E Prome Minister Demisionario Evelyn Wever-Croes a yama un conferencia di prensa pa asina presenta e jaarverslag 2024 di Ministerio di Asuntonan General. Prome cu elabora riba e relato anual di Ministerio General, e mandatario keda para kieto un rato riba e fecha di 13 di maart ayera, cu tabata e dia cu nos lo a recorda cinco aña pasa cu Aruba haña su mes confronta cu Covid 19. y cu a pasa den diferente retonan grandi, pero cu a logra surpasa esakinan positivamente. Mi ta kere para ketu riba e fecha di awe. Awe, djestres di mart, ta sinku aña pasá ku Aruba haya e promé kasonan di Covid. Ku asei a kumsa un periodo sumamente difísil pa hopi di nos, pa e gran mayoria di nos komunidat. I awor akinan sinku aña despues nos por mira atras bèrdat riba un periodo hopi hopi difísil ku ainda laga su markanan, pero ku nos a sa di sali sí for di dje mas fuerte i mas resiliente. Mi kier invitá komunidat henter pa un programa espesial ku lo wòrdu transmití awe nochi shetor i mei na Tele Aruba i Kanal 22 kaminda ku nos ta elaborá i reflekshoná un poko riba sinku aña Covid. E ta un parti di nos historia ku nunka nos mester lubidá, pasobra e ta e parti di nos historia ku ta rekordá nos ku ora nos uni komo pais, nos por logra kosnan hopi grandi. Despues di un selebrashon grandi kinan na Aruba riba Dia Internashonal di Hende Muhé djasabra último, djadumingu m'a biaha bai New York pa atendé e Commission on the Status of Women. Esaki ta un konferensia ku mi a purba atendé kada aña ku mi tabata Prome Minister di pais Aruba i e último añanan sigur pasobra nos ta raportá i nos ta duna kuenta kiko nos ta hasiendo riba e tereno di empoderamentu di nos mucha muhernan i nos hende muhernan. Y como un Minister President femenino, e prome Minister President femenino di Aruba, e ta un honor hopi grandi di por ta eynan y tambe un sosten hopi grandi pa nos NGOnan local y internacional cu ta lucha riba e tema akinan. Ta un biahe sumamente exitoso, dos dia di trabou sumamente intenso, hopi reunion, hopi discurso y hopi momento pa reconfirma nos compromiso di sigui traha pa e posicion di mucha muher y hende muhernan haya mas atencion aki na Aruba tambe. Nos no sa kon ta bai para ora ku gobierno kambia i no tin un minister president femenino mas, pero di kinan mi kompromiso ku tur hende muher i mucha muher i henter e komunidat di Aruba ta ku mi lo sigui lucha riba e tereno aki na na unda ku mi por ta. Sina mesa Prome Minister Dimisionario Evelyn Wever-Croes. I pa loke ta trata e relato anual di Ministerio General di Maneho di Prome Minister, Señora Evelyn Wever-Croes ta publica informe cada aña di su maneho. El a publica tur aña y binti 24 tambe ta cla. E relato anual ya caba a bay pa tur e departamentonan concerni, pero tambe por hañ'e online pa e pueblo di Aruba por wak. E Jaarverslag binti 24, e relato anual binti 24 di mi ministerio cu m'a bin ta publica cada aña desde cu mi ta den gobierno y desde awor akinanan e ta disponibel online pa henter Aruba por mira. Mi ta considera esaki tambe como un traspaso di locual cu m'a bin ta haciendo durante e shete aña y meinan aki, pero un traspaso na pueblo di Aruba cu tur transparencia aki den ta para tur locual cu nos a bin ta haciendo. Den jaarverslag trata e e mi ministerio cu ta Ministerio di Asuntonan General e temanan di innovacion, Overheidsorganisatie ku ta organisashon di gobièrnu, infrastruktura i ruimtelijke ordening. E promé kapítulo ta e kapítulo di Algemene Zaken ku ta asuntunan general. Tambe kiko tur ta e retonan ku nos ta enkontrá pa ku e reformanan, mi ta papia kinan di relashonnan den Reino, por ehèmpel, i kiko tur Arubahuis a bin ta hasiendo komo un departamento ku ta resortá bou di mi ministerio tambe. Despues nos ta sigui riba e crisis òf e crisis migratorio ku tin den bo bisa henter Sur Amerika, no ta Venezuela so. Den e kapítulo uno ainda tambe tin e departamento wetge DWZ, Directie Wetgeving en Juridische Zaken, i por mira riba e slide kuantu ta e leinan E produktonan di lei a wòrdu trahá durante di aña pa e departamento akinan. Departamento aki tin hopi reto di personal, profeshonalnan ku ta spesialisá den skibi lei ta hopi skars rònt di mundu, pero den e relato por lesa kiko tur e departamento aki tambe a hasi. Ainda den kapítulo uno tambe mi ta papia di Ombudsman, pasobra mi tarea komo Minister President pa por a bin ku Ombudsman na Aruba a wòrdu finalisá i ki den tin un relato kiko tur a wòrdu hasí. Tambe tin un paragraf, un párafo riba komunikashon, ku ta komunikashon riba loke ta trata nos konferensianan di prensa, nos trabounan ku Buvo, nos Isla Online, ku ta nos korant ku ta sali tur dia den siman ku informashonnan verídiko pa asina kibra e fake news ku ta algu ku a bira masha in. Tata Prome Minister di Misionario Evelyn Wever Croes. Y pa clausura laga nos pasa pa nos noticia positivo y a la vez educativo. Bo a mira e. eclipse lunar ku tabatin awe mardugá? Asina mes, awe mardugá e luna a biaha dor di e sombra di tera pa asina krea un eclipse lunar, un show di lus lunar espectacular, durante ku e superficie di luna a mustra kòrá. E fenómeno konosí komo un blood moon, esta luna di sanger, a dura mas ku un ora i tabata hopi bon visibel na Aruba tambe. Ami mes a pone mi alarma kuarto pa tres di mardugá. Asina mes mi por a lanta i bai pafó i por a a wak esaki, por a eksperensi'el. Mi sa ku tabata tin basta hende lantá, so na e momento ei mes un parti di otro personanan den e grupo di Di no, di 90 grado ta lanta, nos a share potret y en verdad, claro, cu telefon nos a sakele, no ta mesun cos cu ora bo wak cu bo bista, ta mas cora, pero um, e ta hopi bunita. Y mas comprende tambe cu na Venezuela nan por a wak hopi mas cora, verdad, in otro paisnan cu por a wak esaki hopi mas duidelijk, pero sin duda ta hopi nice pa por experiencia, e ta worth it pa lanta. Ku yen soño n'e oranan ei pa bai wak un rato, anto por bo revisa ku nos eksperensiá esaki. Pero, bo ta ta sa ku tin mas planeta den nos sistema solar ku tin nan mesun lunanan? Asina mes. Mars tin dos luna chikitu i Jupiter, Uranus i Neptuno tur tin desenas di luna. Awor, resientemente astronomo a deskubrí 128 luna nobo ku ta orbitá e planeta Saturno, dunando esaki Un bentaha insuperabel den e kantidat di lunanan den e sistema solar. Te ku resientemente e título di Rei di Luna tabata okupá pa Jupiter, pero Saturno awor tin un total di 274 luna, kasi dos biaha mas hopi ku tur e otro planetanan kombiná. E komprendementu di e dinámika di e tantísimo lunanan di Saturno tambe por yuda resolvé preguntanan tokante e orígen di e renchinan di Saturno. Dus, si ba haña, ok, mi ta kere esun di nos ta esun di mas bunita si, no? Nos tin un so, pero esta ta super, super bunita. En comparacion cu Saturno cu un total di 274 luna. Wow, super, super nice um, pa mira tur e, e creations nan den e universo. Asina mes. Mirando ora exacto ta 10 ora 58. Rekordando bo ku De Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. I tambe pa bo regel tur bo seguronan ta na òrdu i haña sufisiente informashon, pasa na New India Assurance ku nan ta kla pa asistí bo. I Cuts and Curves ta habrí te ku dies or di anochi. Asina mes ku paketenan pa tur kartera, variashon di mashin i lèsnan den grupo. Danki pa sintonisa 90 Grado, bo kompas den notisia. Kompaña nos un bes mas djaluna. Djaluna nos tei, nos sa ku bosonan ta liber, pero anos si tei akinan en punto djes or di merdia, akinan mes na Kanal 90 ku hopi mas informashon, tur loke ta sosode den wikènt, tur lo ultimo den notisia, nada di fake news, tur kos ta konfirmá, rekonfirmá. Pa nos team di 90 Grado pa asina nos por duna boso esaki y di tur angulo, semper kedando neutral. Cu desi tras di control y producer Carina Wever, ami ta Jenny Rey Dirks. Un feliz weekend. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. New India. India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando, Cultura p'e futuro, Seitar conservando, Isla cu tecnologia, Seitar semper innovando. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.